Wenza ngcwele amakholwa wena ulungile Jesus wenza ngcwele amakholwa Jesus sibuyile kwanika abantu bam ithemba molweni bantu benkosi abandijonileyo kwakhona akusekho sekuseni ngo12 o'clock ngoku molweni ke emini bantu bakulo Yesu ndiyanamkela kunika abantu bam ithemba sikhanda upart 28 ke ngoku yes ndiyadlula ke nestory sam ndithe mna kwenzeka isigezo phana ekhaya before sifike esigezweni nanso ipati ndiyilibala ipati endiyilibalayo ndithe mos mina ifamily yami ifamily apha engabumbenanga umuntu zenzela umathanda lento yakhe yenza sense kuye ewe impilo enjalo nje leyana impilo njalo so ngoku ndilapha eUK ndithe mina umama usoleke ku3 months down the line ndifikile eUK ndabe ndizisukela mina eIsrael ndigcwele umoya wenkosi ndiva kamnandi gqithi enhlizweni yami ngoku ndizokhutyekiswa zinto zala family e1 endikhubekise for flippant 25 years of my life ndisakhubeka ke nangoku ndizisukela eIsrael ndizonwabeleyo uthi ulizwi yincwadi yabagwebi okay ndithi ke guyzini ndizifikela ndiyazibuyela eIsrael ndihappy gqithi uThixo ndiphethe kahle gqithi ingxaki zam andinazo ingxaki ziyawaza nomuntu wasemhlabeni ndithe umuntu wasemhlabeni uyawuze athi uzihlelele kwispace sakho ukwipeace yakho akuphathele ubutyobo ebomini bakho ongeke ubuqonde so ndithe mina ngexesha kusweleka umama ziyangena iiMessages left and right kubuzwa kwalapha kumba itransport ebheka phana kulamaXhosa phana emakhaya izawuvela phina ndabe ndiqonda wow bantu ndine 3 months ndimkile eSouth Africa imalini ukuze UK iqala and expected kuba I must go back to South Africa guys imalini ukuzofika eUK uma ndibe ready no 30,000 plus wam weticket iqala ndisezawufika phana ndisengwe guys imali left and right yi-black taxi ke leyo ewe ngoku umama lo undihlukumezekileyo lo 25 years ndithetha ngawo akunakuba ufile ngoku kusekhona nabanye abafolileyo nabo bandifone la left and right bandibuza ngemoto ezigodukayo ndise UK abantu bakaThixo into enzima ukuziplanela ezabo itransport bagoduke bayongcwaba umuntu wabo ngoba kaloku ayingumuntu wami ndedwa as much as ba engumama nabo ngumuntu wabo uyayiva lento ndithetha ngabantu abadala apha lakho cousin bakamama abamo cousin njalo bantu bokuhlala yonke lanto kubuzwa kwalapha kulomuntu uyi1 lo mntana uyi1 niyawuva lo mthwalo ndikutshoyo ba egxini umthwalo ongaka wona okondazithwala nayiva lento right now ndigodukile ke ngoku finally ndakwazi udibanisa izinto zami ndalifumana itikiti ndafika phana aba bandibuza ngeba bazawuhamba ngantoni nentoni endingazi noba kwaku expect uba ndikhuphe iquantum nentontoni uba ndizawubhatala ngantoni akho mntu unaxesha lalonto andithi mos mina xa kuba khona izinto phana ekhaya xa ngobe ndisahlala eCape Town xa khona izinto ezenzekayo phana bendihlala ndithi ndibe nala moto yami enkulu mos nditshilo ba mna ndandino 7 seater uthini uzuko uthi ityala lakho
kukuba se-UK icacile. Hayi Zuko, ityala ndalithwala ndingekayofika kwase-UK mandikuchazele ndithi mna ndino-25 years ndikhere laa family yam of my life. Ndingakanani xa undijongile? Hayi ndikhona ndisando-10 u-42 mna ngoku, but umthwalo ndawuthala mna kahle kahle ndisemncinci ndiseno-10 years. Oko ndandithwele umthwalo, ndisindwa guys, ndisindwa ziifemeli zethu ezisithwalisa amatyala angangewethu. Right, ngoku ndithwaliswa umthwalo ndithi mna ngoba ke ndilapha e-UK phofu before ndibheke e-UK ndiyafuna niyazi nale panti iitshomi zam okanye abantu abandithandayo eSouth Africa kwezi ndawo zonke bendiqhela uhlala kuzo mna. I stayed mos eJoburg, I stayed in Durban, I stayed in PE. So kwezi ndawo bendihlala kuzo abantu bam benza sure uba bandenzela i-farewell kuzo zonke ezi province bendikhe ndaya kuzo. I-province endingazange ndiye kuyo kuse-PE kuphela before ndihambe. Ndaya eDurban, ndaya eJoburg, abantu bam bandenzela i-farewell. Nase-Cape Town xa ndibelabhek ikhona bandenzela i-farewell. My family guys zange icontribute nditsho ne-5 rand. Ndiyafuna mna uzichaza ezi zinto because abantu bakaThixo xa ubabeka kule ndawo bakubeka kuyo kuba buhlungu kubo, ibe ngathi ngoku uphakamile wenze njani kwaphinda kwathini. But i-problem yabantu, iifemeli zethu zifuna uthatha, baza kusenga mntanam, bakusenge ude ube dry, bakufuna ube yi-dry stick kahle kahle. Yeah, bokugqiba kube nzima nokuhlafuna uthi unolitha emendad. Yes, baya kusakha dry mntanam, ude ndithi ube ila dry stick unekwe pha wenza uhengo loo nto yiyo. Yes, xela ngeyam ifemeli ke mna ke. So ndithe mna bandenzela abantu bonke i-farewell kula makhaya kwezi province bendihlala kuzo. Le yasefemelini yam, sorry guys, andiyazi le laptop yenza ntoni apha ngoku. Okay, i-laptop yam apha iyandenzela izinto. Okay, iya-react, andazi xa bekusuke kwathini. Right, ndithi xa ndifika phana mna, so yeah, aba bantu basefemelini yam babandenzelanga lutho guys. Ngoku ndimkayo lutho, inani 5 rand kuthiwe oko bake kawuthenge i-stock sweet lutho. Endaweni yoko bafuna ukuthatha apha kum, bafuna ukuthatha, umsebenzi wabo kukuthatha. Hey, andiyazi le laptop yenzani, iyandiphazamisa, sorry guys. Yeah, ngoku bafuna uthatha sendihamba. Yeah, imali eyofika e-UK akho mntu undibuzayo uba imalini, uzofika njani phana. Sorry guys, ndisazama ukulungisa le nto yale laptop because ii-notes zam zilapha kuyo. Andiyazi ke ngoxa indenzela izinto ezibukwayo apha uba izawuthini into yayo. Okay, kanithi ke ndizama ukuyicima. Xolweni. Yes, ndithi ke ngoku abakhange babuze noba entombi njema uhamba nje imali yokuya kule UK uyithathe phi, into esingancedisa ngayo. Akho mntu undibuza loo nto, qha kuyafunqwa yonke into endinayo iyafunqwa ziifemeli zethu ezo. Ngoku ke ngoku ndifunqwa umama seswelekile. Ithini na kanti le nto? Ndophumla nini mna? Njeba nditsho ndithi ke ngoku ndifikile phaa kulaa mngcwabo nangomnye ethetha i-nonsense endibuza into yoba ngoku nizawugoduka nizawuthini, kutheni sesigoduswa nje, kwenzeke ntoni? Xela ngeefemeli zethu. So umna ke ngoku ndayiluza ke guys xa kwezo zithuba because kaloku yiminyaka sinyamezela ububhanqa buthethwa apha kulo mzi. And ke ngoku bendirespecta umama all this time. Umama akasekho ke ngoku, akho kwanto endidibanisa nalo mzi mna ekugqibeleni. Umama ke ngoku njema engasekho nje andinakwenyawo lam endoze ndiphinde libeke apha. So yayiseyidecision yam already, but I-expectanga into yoba ndiyive ibaliswa ngomnye umntu loo nto endibuza ububhanqa. Right, ifikile ke ngoku ndathi ke ngoku mna ekuyiluzeni kwam ndayiluza mos umlomo wam ke uphinde ube mbi. Ndilunge kabi but ungandiqali because andifumana. So ndithe ke ngoku mna lo mzi lo kucaba uyingxaki ecaba ninebhongo lawo, ndifuna ke ngoku mna utshabalale uwe wonke apha phantsi. Ndim lo watshoyo, umbi lo mlomo wam, umhle xa umhle, umbi xa ufuna ube mbi. Ndathi ndifuna lo mzi uwile ulala apha phantsi, ndibone uba ke ngomphi lo mzi kuzawuqhayiswa ngawo, simane sibuzwa ukuba niyahlala apha okanye niyathini because andifune kwa lo mzi mna. So ndizababona uba ke ngoku bazawuyenza njani, bazawuvusa from scratch okanye bazawuthini na. Yeah, so into eyenzekileyo ke ngoku, sorry guys ndiyacofa nale laptop uba mayibuye because ndiyazifuna ii-notes zam apha. So into eyenzekileyo phana ngemini yomngcwabo, okokuqala ufika kwam ekhaya zange masithi uba bendiclose nomama ngaloo ndlela. Ndingumntana oyintombazana okokuqala, but i-treatment oko ke ndakhula kanjalo, i-treatment endiyinikwayo ndingumntana oyinkwenkwe namntana oyinkwenkwe owokuqala. Sorry,
okokuqala okufuneka i-responsibilities zonke ziwe kuye. Uyayiva ke ngokulento nawo ukufika kwamna kwakungathi kuza kube ngathi kusweleke umamam. I felt ukuthi ngathi ndize emgidini kanje because ndathi ndifika ndiyananazeliswa, zange ndibekwe napha phansi ezazinto zoba kuthiwe kawukhe uhlale phansi ubekwe pha amakhukhweni njalo njalo ulila ubuyalila. Zange ndikhale mna guys, ndazikhalela apha e-UK ndagqiba. Umsindo endandinawo nayo yonke lento endithe go to kuyo ndayigqiba ndiselapha e-UK, ngoba kulokuqala ndandisithi andiyikwa kulo mngcwabo. Ndathi sendithe andiyikwa kulo mngcwabo ndacinga uba kanene beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Ndaqonda hayi andinolibhudela ilizwi nge-last minute. I-25 years yonke yobomi bam ndihleli kwela lizwi, ililo elindenza into yoba ndithi sendiphelelwa ngamandla kule nto ndandiyenziwa ngulaa mama ndikhumbule laa lizwi immediately zibuye ingqondo ndithi mntakwethu ndithetha nam ke ngoku ndiyathetha mos mna noself andonqona uba ne-meeting noself. Ndithi no, awuzokwazi ungayi phana ewe phana kulaa mngcwabo ntombi, awuzonikezela uxhoma itawuli nge-last minute. Hamba yihamba umngcwaba umamakho ubuyele kwela lizwi eli lithi ewe beka uyihlo nonyoko nonina, loo nto iyo ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Ndiyenzile ke loo nto ke guys, kwacaba ke mandizincame. Ndifikile ke ngoku phana aba bantu bayandigezela futhi. Kwangcwatywa ke kwagqitywa ngengomso. Mini ndithe mnindiva uba ndithe mna khange ndiyifumane i-chance yoba kuthiwe ndingumntana oswelekeleyo mandihlale mandikhale mandithini ndenze zonke ezaa zinto. Zandinikwe loo chance no. Khange ndanditantiswa mbo ibheke eshop kutshota le kufunwa le kufanele kwakungathi kusemgidini for mna not uba kuthiwa kuswelekiwe. Ndile ndithi ke ngoba if mhlawumbi sasinayo nyhani laa relationship nomama ndandizawutrithwa again ngalaa ndlela ndafile into yoba ndatrithwa ngayo ingathi mna ndize emgidini andizanga emngcwabeni wakamamam ondizalayo. Ngoba ke even if sasingena relationship ebaluleke kangako in my understanding umngcwabo uyarespectwa. That is why nam ndancama imali zam zonke ndapatanisa ndadibanisa ndade ndayofika, ngoba umngcwabo njengoba betshilo loli umngcwabo okamamakho okanye noba ngabani na uba khona once awuzophinda ube khona. So I had to swallow my pride ndithi ba you know what, sendilenzele eli lizwe mandiqhubeke ndiligqibezele ndiyivale le chapter ndenza loo nto. Ngoku ke ngoku sendifikile apha ke kungokulo mzi walomngcwabo uthini uSimi uthi uxolo sisi ifamily zethu, kodwa hayi mntakwethu sendayixolela qha ile nto ndithi kaloku mna ngokuthixo le program nditshilo mos ndangafuna ukuyenza mna ndandidikwe finish kwa ile program ndiqonda ndithetha ngobomi bam for intoni na into nanto uthixo andifuna yona kwayena. No, ndiyayi-understanda why uthixo befuna ndizohlala apha phambi kwenu ndizichube ezi ndaba. Believe me, every time ndichuba guys kuba ngathi kukhona izinto ezixibilikayo apha emzimbeni wam. Kuyaxibilika because icaba ixesha elininzi ndibamba izinto ezinkulu ezindikhanda intliziyo. Because kaloku abantu bakuthi abanangxaki nokukumosha ogqiba uthi xa ufuna uziphendulela bakuvala umlomo kuthiwe thula wena okanye usile wena bakukhawulezise. Funeka ukhawulezise uthule ke uthi shwa mhlale pha phantsi. So uthixo ngokuvula le platform uba mandivule umlomo ndithi ndinifundisa ngapha ndibe ndihila nam ngapha. Abanye beni behila ngapha nam ndiyahila ngapha. Bendingayazi ndandincinga ngafana uba kwenzelwa nina ndiyamane ndiyiphinda le nto. Kanti into endiyifumanisile uba yemani ndiyaphila. The more ndizithethe izinto ndiyaphila. Lelona yeza lam ngulonika abantu bam ithemba. Bayaphila ke guys, nabanintsi benu bayandibhalela bachaze indlela abaphila ngayo yile program. So sisonke bafethu aniphili nodwa, nam ndiyaphila. Ngoku ke ngoku ndithethile mos nalamazwi ndithe umlomo wami ulunge kakhulu, ndiyacreator mos uthixo ndinika ipower yokuthi emhlabeni yakha izinto ozifunayo mazenzeke. Yes, just like baxa ndifuna ukubhidliza ndizobhidliza ndivule lo mlomo wami ndathi chitha thixo le ndlu zibhubhise kwenze basizawubona uba yintoni le family ezawuma ngayo ke ngoku. Bazogezela abantu bathutshise bani ke ngoku because kaloku asinayo nomama ngoku sawuthethelelwa ngubani. Masithi ke besiwufune nyhani lo mzi kamakhulu besawuhlala phi. Uthini umfundi uthi le nto ininzi mos nantsi isenzeka kum. Umama wam undithanda xa ndinemali, loo nto zange akanambulelo tu. Hayi mfundi awukho wedwa mntakwethu, ndithi na full 25 years of my life ndisenza into eyi-1. Uba ndinamali ndiyazondwa immediately. Uba ndinamali iyatshintsha itone emlonyeni. Uyakhala ifowuni yam ndintante ndoyika ifowuni le yam ndiyoyiki. Ibe ngathi ndingabanjelwa ngumntu ndoyika nje itone. Itone izandilimaza entliziyweni. Ndithe mna ndingumntana wepeace. Ngoku xa umntu ethetha kakubi nam mna immediately ndiyakroneka entliziyweni ndive kabuhlungu bengathi uyayitsala intliziyo yam uyayilahlela phandle. Awukho wedwa mfundi, sisonke mntakwethu ndidlula kuzo ezi zinto ke mna ke okubalulekileyo ndiyambonga uthixo ndidlule.
hayi ndidlule. Uthini umfundi? Uthi ndamakhela indlu ngemali kaRalph abulele umuntu othenga ibhotile yebrandi. Wow, ndisho xa isele loo bhotile yebrandi kubuye kuthukwe kwawena lo, kodwa nguwe lo wakhe le ndlu, nguwe lo umnike izinto zakho. Hayi man, yho bazali bethu, into abasenza zona abazali bethu, itrauma abasishiya nayo. Right, kuyimini yomngcwabo ke ngoku ndidwanguzele mosona, ndathetha izinto endizithethileyo phaa, laa ndlu ezaa zindlu mazilale phaa phantsi zonke kuphela uchuku. Ewe, umakhulu akasekho ugqibeleni, umntu wayendithanda, wayendikhulisile. Ngoku kusweleke nomama lo bendibambelele into bakhe leyo, yonke le nto endiyenzayo kweli khaya ndenzela yena, ngonzawenzela bani ongomnye. Yeyi maziwe kuphela uchuku. Ndatsho mna ngomlomo lo wam. uThixo unika igunya mosiba mandidale, mandivule umlomo, thethe izinto whether zintle zimbi, dala ngomlomo wam. Right, ngemini yomngcwabo abantu benkonzo abafikanga. Umama ke nditshilo uba wayekhonza eZiyoni. Bazawukhe baphumle ke shema abantu abasindisiweyo, kudala ndihleli kwistori sabo, ngoku ndingena emaziyonini. Andidanisa ke ngokwamaziyoni ngoba loo ndibazi bengabantu abasapotanayo. Amazayoni ke azange afike. Ndiyayazi uba amazayoni ke nawo ngoku awanamhlanje asindiswa. Xa bendithetha ngokuthi abantu abasindisiweyo ndizawuthetha ngezaa cawe sizaziyo zonke zakwamoya, kuthiwe icawe zasentsingisweni. Xa thetha amaziyoni ndiyazi uba ngoku sekuyahlangana, wonke umntu uyasindiswa. But ke masiyibeke ngokuthi ngoku amaziyoni. Yes, amaziyoni ke umama la akhonza kuyo iminyaka. Ndizalwa nje umama wayesengumzayoni, ndina 10 years nje kuvela le gift yam phana, ndina 10 years ndibetha amagubu wam phaa eZiyoni. Ndizazithengela igubu futhi, ndizawunikhalisela igubu one of these days. Before ndinishiye ndizawunibethela igubu lam. Yes, ndina 10 years nje ndibetha ela gubu phana kulaa Zayoni, ndibona izinto, uThixo sebenza ngam already ndingekanotice uba zikhiphani ngelaa xesha. Nditshilo uba ndandisemncinci ndandingazi-understand ezi zinto, kanti uThixo wayesesebenza ngam. Yes, ngoku aba bantu baphana eZiyoni abafikanga ke ngoku emngcwabeni kamama, zabapitshe entlobo guys. No wonder ke ngoku umngcwabo kamama waba ngathi ngowekati, because kwakungekho nkonzo guys phana eyoma emngcwabeni kwakamama. Kwakufika ingcosana yabantu bokuhlala befika one by one. Nantso ke ngoku le nto yenza uba laa mngcwabo ube ngathi yayingumngcwabo wekati. Kwakungekho nelinye ibandla. Ndithi uthetha ngomfazi obezinikela ekwenzeni into erayithi, inkonzo, ekuhlaleni, ancedise, anze zonke ezi zinto, aphume segula. Mama bebemkhulu ke guys, ufike ehamba xa kwena kuhamba, sibuze mfazi uyaphi, ungahlala apha phantsi ungaphilanga. Hayi, funeka ndibe khona. Umama mlo beloyal ukufa ke kubantu bakhe, beloyal kufa. Ngoku abafikanga emngcwabeni wakhe. Uthi noThimzo uthi heartbreaking stuff it is honey. Yeah, ndophuka right, andisophukanga ngoku sendi-right. Qha abantu bakaThixo ndizabanika iindaba zabo bazazi. Ewe, isizathu ke esibangele into yoba bengafikanga esingcwabeni lithi ibali. Umama kaloku bengasabathi xa bethetha bazophumelela emngcwabeni. Phofu ithethwa loo nto nge-last minute. Abaphumelelanga emngcwabeni ngoba kaloku umama bengasakhonzi. Bebemfuna ke ngoku ephana enkonzweni. Lo mfazi besegugile guys, umama bemkhulu ke. Usindwa ngumzimba, usindwa zezifo ezininzi zabantu abadala niyazazi. Kuyonyukwa ke phana kula makhaya wam, kunamaqhina njalo njalo. So umama behamba unyuka amaqhina, ufike ebuthalaza laphana kunzima. Ngubani owayekhe wayiconsiderisha loo nto? Lutho. Ndinixela abazalwane mna, lutho considerisha loo nto leyo. Bonke bathatha isigqibo phaa kuloo bandla labo lamaZiyoni, bagqiba phana bathi asiyi kulaa mngcwabo because bengasakhonzi lo mntu. Uthini uNdileka? Umhle sister, bendicimba Lindiya. Enkosi Ndileka, ndiyayazi le nto yam ke yofaniswa namandiya, ndiyiqhelile mntakwethu, ayisandothusa. Possible ndindiya kwazi uba into zininzi apha emhlabeni kaThixo, into zininzi. Ndamtsho uyandiva uba ndithini. So umama ke bamenze loo nto ke bethunana, zange bathi show up emngcwabeni wakhe. Kwathiwa lo sisi bengasakhonzi. Uzawukhonza njani umuntu omdala ogugileyo okuhanjwa kuyokhonzwa kude le? Yahleka uNdileka, undivile Ndileka uba ndithini. Good. So akwabikho mntu onasizi oconsiderisha at least ke le minyaka imingaka lo mfazi sihamba naye endleleni. Lutho ngabantu basemhlabeni abo, bazalwane bambetha phantsi, mama bamgila seswelekile. Ndahlupheka
ndahlupheka, ndihluthwe ngaba bantu balo mzi bathetha ububhanqa babo, ndihluthwe ngaba bandihlisa bandonyusa ngapha bendifuna yonke into ekhona emhlabeni. Mna umncimbi kamama zange ndiwuve guys, kwangcwatywa kodwa ndafana noba ndandingekho. So into eyenzekileyo ke phana kuye kwangcwatywa kwagqitywa, immediately kugqitywe kungcwatywa. Ndacula ke phana ingoma yam ethi, ndandicula le ngoma ndisephana eziyoni, waqazulwa ngenxa yami liwa lapha akade. So yayingoma yami ke ndisakhula ke leyo, ndacula ke loo ngoma yabe isehla ke ibhokisi yalankosikazi, yabe sisiphelo ke sikaMatha ke eso. Now xa kubuywayo emangcwabeni andikakahlali naphantsi, ndiyawatatazeliswa. Ndithe mna oko ndifikile andikakahlali phantsi, oko ndinanazeliswa ingathi ndize mna emgidini andizangamngcwabeni. Njengomntana oyintombazana bekufama ndihleli pha phantsi ndiyakhala, ndizogqumile, ndiyathini, khona bomama abandongayo pha zandifumane kwaloo nto. So xa ndibona ndithafu kanje everyday mna khange ndiyifumane mna ilife yotatazeliswa mna. So andiyi-understand uba kuzawufuneka ndibe nditatazelisa the next person for the what. Yeah. So ndathi ndiphuma phana emangcwabeni kugqitywa ngcwatywa phaa, ndabe ndithunywa etawuni, kwathiwa hamba wena mbothenga igesi. Hayibo, ngabantu abatheni aba? Kwekhe yakhona loo nto ukuthi umngcwabo uphakathi ube unanazeliswa uthunywa uyothengiswa izinto neentontoni. Ndizawuthini ke ngoba ndim lo uze nemoto apha, mandihambe ke ndiyothenga. Ndahamba guys, ndathatha iitshomi zam ezi bendize nazo. uLoretta wayekhona lo Loretta Green, my friend waseDurban. Again Loretta, thank you so much. Andazi noba ukhona na apha. Thank you so much. Uthini uPhumza, good afternoon, greetings from SA. Hi mntakwethu, finally ude wangena, awanda bekutheni uzusokole ukungena. Siyakwamkela mntakwethu, welcome. uPhumza ke guys, ndithilo mosiba uPhumza ndiyamthanda kakhulu, cousin wam Phumza. Ngulo unenhliziyo enhle efana neyam, but ke ngoku mna eyam inhliziyo yabantle, inespace ngoku loba ndikukhathe ndikukhawulezisa ukuza ndinikeza ingxaki ebomini bam. Bandisenguyela yoli utatazelayo la mesi utatazelayo. No, ndaphuma apho. Uthini uNhlanhla uthi yo banjalo xa bebona imoto. Ndiyabulisa sisi. Uthi uNhlanhla ke kuthiwa banjalo xa bebona imoto. Uthi umamabo, oh yini sisi nxisi kuyathini kuyadileka kuyadluleka kodwa ewe mamabo kuyadluleka. Kwadlula nam lona but yayikhatha deep pain ngexesha zisenzeka zonke ezazinto. Lelo ndithi xa ndithi kuni ndinibalisela zinto ezadlulayo ezandisekho apho ekukhaleni kwezinto, but ke fair enough ndikhe ndizibone mos ndikhe ndakhala kwezokuqala i-recordings because I was never ready uba ndizawuthetha ngezi zinto. Qha uThixo ufuna la ifunayo, funeka ndimnike uThixo ke la ifunayo, ngoba kaloku mna ndazikhethela ubamba izi-scriptures nokuba ndihambe ngezwi likaThixo. Ndandivele ndikhule ndinjalo, ndizifunela loo mpilo, but impilo kaloku iyakuthatha ikulahle kweli cala ifuna ngakulo. So ndithi ke uPhumza ke guys, njena wayephana e-Israel ngelo xesha use-SA ngoku. Phumza wayedla ngokhala iinyembezi ekhaliswa yimeko yam uba hayi bo mntase, kho ndandidla ngofonela yena ndimbalisele ezinto zindehlelayo sendikulaa mngcwabo. Hayi bo mntase, ngokungathi ungumntana oyindoda, kutheni zonke ezi zinto zifunwa kuwe? Umbone uba uPhumza uhlupheke uyinyama, ukude le use-Israel akho nto azawuyenza yena qala. Mna ke ngoku ngelaa xesha bendingekakwazi guys nokuthi no bendingekamazi, ndisafuna ukwenza yonke into, ndingugodigodi, ndifuna ukwenzela wonke umntu into, yonke le nto ayifunayo umntu. Ufike ndinanazela guys, ndinanazeliswa ngulunditsala kwelakhe icala, ngulunditsala kwelakhe icala, ngulundifuna le, ngulundifuna le, zonke funeka ndibanike bonke. Idume ingqondo wami, idume aba bantu bonke bafuna something, funeka ndikhawuleze ndibanike. Ngoba kaloku mna ngokokwam ukwazi at that time, again going back to Hosea, lack of knowledge inkinga, because ndandicinga fana uba mna uThixo usifuna sidalwe ngolo hlobo uba abantu ababakhe masibenzele bonke, masenze, kanti uThixo akafuni side siphele. Ya-exhaustana laa nto guys, le utsalwa left and right. Ucinga uba nawe zi-responsibilities zakho, ezinye ii-responsibilities za guys ayizo zethu, but siyawathwala amahlahla angasifanelanga, right? Ndithena ke ngoku uthini uPhumza, uthi we thank God for your life, you are a strong brave woman, I know. Thank you Mntasekhaya. Ibiyindindlela kodwa ndithi ke ngoku mna ndathi yagqitywa yonke laa nto yenziwa phana la setup. So ngeli xesha kwakuthiwa mandihambe nditshone etawuni mna ndiyothenga igesi, kodwa kusazawuyiwe ententeni. Nakhe nayiva na guys into enjalo? Nakhe nayiva
umuntu osuke all the way from UK ndizonanazeliswa kulo mzina ndiyathunywa ngapha left and right kufunwa le phofu njengoba ndithunywa nje samcima fama ndinikwa imali esandleni imali yam le kuzawuthenga kwale mali yam akho mntu ndibuzayo uyithathe phi kwale mali akhokho umuntu oyibuzayo kuyathathwa because kuqheliwe uthathwa kuyatatshwa nje abantu bakaThixo ndicela ngetrauma yemali ke mna ke le nto sendiphambene kangaka ke umna ngemali yam ndingafuni ngemali yam because I'm traumatized umcimbi wemali nabantu abandiyuzileyo endleleni it's never gonna happen again ndiyasayina ndithi mna ndizaninike imali yam ngokuThixo uthi mandinike other than that fuck off aniva mali kum period right because ndi-traumatized umcimbi wemali sidlule ke apho ndaya ke etown neetshomi zam ndithatha iitshomi zam ndimkanazo now ndiyaqala ungena ke ngakule dolophi iyatsho ikholi guys emva kwenye ubuya nini sifuna lena kuya-edwa on top of ezinto bese ndizinikiwe hayini aba bantu ngabantu abatheni aba ngabantu abatheni abana ngoku mna I feel like u-10-year-old othunywe apha next door makoyocela iswekile xa ingade ndibuye inoba bacinga fama ndiyadlala apha endleleni that's how I felt ndaziva kunyuka into ngaphakathi ndiye ndiba nomsindo ndiyadwanguza ngaphakathi qha ndisazibambile andifuna iitshomi zam zindibone ndiyiluza uLoli noLoretta ewe uthi noNhlanhlo babengekho na omakazi noDabs sisi yo wena uyi-firstborn ndiyabona andiyo tu ndiyi-third born mind ndiyintombi ndedwa emadodeni amadoda asonga izandla enza into engabonwayo kaloku ngaba babedlaliswa ngemali ngulaa mama wabo ngaba babethengelwe iifeki nentoni lonke into abayifunayo bayithengelwe ewe mna ke laa mntana ndandibajonga bonke ndibajonge kanjena 10 years ndiqonda uba bubhanqa obenziwa kulo mzi ngoku ke ndifela loo matyala mna ndizibona ndithole loo mithwalo andiyithwaliswa ke ngumama kasekho ndiyithwaliswa yifemeli kamama la matyala angaka yonke le nto ifunwa phaa kum sabuya etown after ndibizwe yonke into semhlabeni kwaze kwabhoka iitshomi zam bathi hayibo ntombi aba bantu bathetha into ezininzi kuthiwa khawuleza buya abanye ngapha bayafowuna bafuna ABC kanti thina le nto uzawuzenza njani zonke ezi zinto zifunwa apha kulo mntu uyi-1 kukhala iitshomi zam bethunana uthini unwabisa uthi uThixo sisi uyamdlulisa kubo bonke ubunzima ajongene nabo uthilo elizweni lakhe onke amaqhala atha kuye injalo amen amen wabi hayi ndidlulile mntakwethu ndadlula kweza zinto but hey yandiphetluzelisa la family ndithi ke ngoku mna sabuya ke finally xa sibuyayo ndisaqala ke ngokupaka imoto apha endleleni intente iyaqhuma into phaa ententeni ngimini yomngcwabo guys nindive kakuhle imini yomngcwabo uPhumza uthi omakaze bafana nabangekho ewe abekho bafe bethula umnqwazi mabahambe bayive le nto ndiyitshoyo bafe bethula umnqwazi uthi noMatoto uthi molo chomi molo Matoto yes izinto esidlula kuzo guys abayahlala basonga izandla balindele apha kulo mntu ngulo athi uPhumza xa endidescribe athi sana inoba wena ungumntana oyindoda qha siyazi thina uthini ufuthi uthi kanti babengayenzanga ilist yakho konke okudingekayo uthini Phumza uthi sisi ngabo bakubulala mo ewe futhi ilist ke ntombi ndayinikwa ubungumfazi okanye umntoda but manje bendithi futhi kanti yazi noba uyephi kwezi zimbini zininzi izinto ewe so ndanikwa ilist kaloku mna ngala mini ndafika ngayo ndayothenga imoto yayigcwele intlintliza isithi intlintliza imoto inzima nohamba imoto isindwa izinto endizithengile phezu kwezinto babethe bazithengile ke ndinixela ngefamily zethu ba incuvist yazi incuvist family zethu right ngoku kaloku into bekuthiwa mandiyoyithenga phana futhi ngale mini yomngcwabo yigesi ekuthiwe iphelile ngoku ngoba kaloku mna ndim lo unemoto funeka ndinanazele ke ndiyotshona etawuni ndiyofaka le gesi ngoku xa befuna le gesi abafuni igesi ezawulasta for umngcwabo bayifunela ezawulasta for inyanga yonke xa ndivayo ndizazi mna izinto zegesi andisebenzisi igesi abantu endandihamba nabo bathi sweetie akwazi ugalela le nto ifunwayo apha laba bantu sebefuna ukwenzela bona unyanga wonke loo nto bayifunayo babafuna ukwenza njani zincuvist family zethu then ke ngoku aba bafonayo ecaleni abanye ngokhazini abanye ngontontoni kuyafowuna wonke umuntu unegunya lo ndifowunela ndifuna yonke le nto bayifunayo aba bantu ndisuka all the way from UK ne3 months ndimkile South Africa elinye itikiti lobuyela back nelinye lobuya inoba imali engaka ndiyithatha apha emna le ndiritsho kwintoni bandichuchumbisa abantu bakaThixo ndifela ke ngoku xa ndicinga iUK
Swelekile ke ngolomama ebendintantisa naye ngemali yami ngoku ndintantiswa yile family yakhe. Yebethuna kanti ndikufana nini ukuphumla mna? Kwabhokitsho mzam ke apho bandithethelela oololi. Uthini futhi babekuyuza ke hayi bandiyuza mntakwethu bandiyuza shu baqhelile kaloku bebengaqali ndithe mna ngelaa xesha ndandisavalekile emosini kwamna ndandingathethi igqithi mna gazi bengathethi igqithi ndizithandela ukonwaba mna ndizihlekele iphelele kanjalo. Uyabona le nto ndiyiyo ngoku ndingozi ndenziwe ngabantu zii-friends zii-family zii-partner zimntanam yonke laa nyakanyaka zimsebenzi ndiyinja kahle nditshilo the other day ndizaliphinde lo gama ndiyinja ngaphakathi ndilungile but ungandiqali ndakunyathela ungakholwa ndim lowo. Ndilunge gqithi salungile andiyekanga qha don't test me uzandifumana ndikufumane kakubi ndim lowo. Andifuni ukunifihlela lo pati. Yes. Uthini uNontsikelelo uthi zonke zinjalo ifamily xa unento bahluthana ngawe benze ngathi bayakuthanda bayakutshintsha. Yeah. Benza njalo wena Nontsikelelo benze ngathi bayakuthanda bengakuthanda bahanahanisi bafuna imali yakho nje kuphela. Ndiyifumene ke lo mpilo phaa efamilini yam. Ndiveni kwakhona xa ndisithi ndidikwa kwangumuntu osaqala ukuthi ndiyiboleke imali especially aba bayenza oko la nonsense iyandiphambanisa because ndine-trauma mna ngumcimbi wemali. Ndi-traumatized umcimbi wemali. Right. Ndithi ke ngoku xa ndiqala upaka le moto ke ndize nazo zonke izinto zifunwayo apha kulo mzi. Xa ndiqala ukuzibeka apha hayi kube kuthi gqi abanye cousin hey wena athi khawuleza uyafuna ententeni nguntangam ke lo utho loo nto kum. Indlela yokuthetha waba ngathi uhle emthini gqo wangathi uhle emthini thetha nam. Hey Nhlanhlo uthi abakwazi ukubambisana so sisi ngoku nisajongana umntu. Nontsikelelo uthi ungekalungisi ikhaya sisi ugqibe ungabi nandawo ubone so ufikile bana ikhona ingxaki family zethu. Wow. Ndizithetha ezi zinto bantu ndini bakaThixo ukuze uba niyazenza ezi zinto ndithe go-to kuzo nikhawuleze niphume kulo mkhuba cause ngumkhuba orongo. uThixo akamdalanga ubumuntu makaphathe kakubi omnye umntu. Zimbi izinto enizenze ebantwaneni babantu nakwifamily zenu njalo njalo. Zimbi sinamanxebe ezintliziyweni sibokoboko ngenxa yezinto esenziwe ngabantu. Nontsikelelo uthi sendifundile. Yes, sibokoboko ezinhliziyweni. Uba kuzo family zii-friends, uba kuzo partners ngabantwana bethu sibokoboko. uThixo akamdalelanga loo nto umntu tu. Wasinika umhlaba wakhe uThixo wawuba masihlike apha sizipholele. Ayikho ipeace emhlabeni kaThixo. Sibethwa ke ngoku ziifamily zethu. Uqalwa apha endlini uthi usiya bekugqibezela apha esitratweni sebekuvukuze apha endlini. Uthi uBruce soze baguquke babheka phambili abantu. Uthi uncamile Bruce uthi Nhlanhlo ibuhlungu lento man. Yeah. Bakugqiba ke Nhlanhlo bangabi babe nesibindi abantu bakaThixo bahambe bethetha kakubi. Uthi namaste uthi sibokoboko nyhani sibokoboko guys. Iyanceda inhliziyo yomuntu ifihlwe because xa benizawubona imihlola xa ningabona inhliziyo zabantu abaphandle indlela esibokoboko ngayo. But ke mna ndiyambonga uThixo undihilile kwezi zinto njengoba ndishona le program iyandincedisa jonga guys I'm healing. Ndifumana umntu apha every time ndigqibothetha omnye umntu odifferent kunalo mntu bendikade ndimphila because kaloku bendingakwazi uzithethelela guys na bendingakwazi uzithethelela ngoba kaloku nindivile mos nditshilo mna ndithela lizwi lithi beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolule emhlabeni njalo njalo. Umuntu omdala mna xa ndibona umuntu omdala ndibona umuntu omdala ndibona umama wam ndibona umzali wam already. Kanti umuntu omdala uza kusebenza mntanam uzawuhamba ngamacala ezihlangu uzizonde noba wozonzana emhlabeni bethwa apha endlini. Yeah. Ndiyibonile ndiyiphile lo mpilo. Never again. Amazu never. Kwanele. Nditshila mos na 2025 wonke ngowam. Uthi uNeli bendisithi this morning ngaske ndiye phesheya and change my contacts ndidiniwe ifamily. Ntombi yahleko noba kubhujiwe ndim kaloku lowo before bendiyalishiya elalizwe ndandidla ngothi Thixo xa undenzela inceba ndisuse kwaba bantu. Kakho ndithathe yondilahla kude.
uthi uphumza baxelele mntase yethu wethu family inzulu ufuna imali kodwa xa sowuwile balibale onke amandla ethu. Bayawalibala amandla akho xa uwe phansi, bakuvuthulele bayitya imali yakho ithi vu. Xa iphelile ucimbuza xa ufuna 20 rand kube khona ozothi ndiza kunika molo baza kuphoxa instead uve kabuhlungu uphinde uyeke. Kubantu family zethu sihleli kwifamily namhlanje ke siziphumza i-friends, siphumza iinkonzo, family straight namhlanje ndidila nayo. Ya ndithi ke guys undihle entloko lo cousin wam nje kwavele kwangathi immediately engqondweni yam kuhamba amaphela, ayaphithizela amaphela entlokweni. Ndava hey ndava izinto ezihambayo. Caba ke ungale mini umzimba wam nengqondo yam uthi it's enough. Yazi it's enough. Ndaqala ukuzilwela lo mini mina guys kwakusweleka kukamamam. Uthi uBruce ndangcwaba utata ndedwa ndafaka ilitye elihle out of abantwana bakhe abayi-8 bonke bathi abanamali. Masithi ke ngoba nawe ubungenamali bekuzawuthwani, bekuzawufuneka kwenziwe njani ke ngoku? Wow, sifumanekile guys, qha ke asithethi ngezi zinto. Unika abantu bam ithemba ke usinike iplatform guys uba masikhuphele ezi zinto zisitya ngaphakathi because sawufika sityiwa zizinto ungazucinga fanele uba umuntu kaThixo uyafa unezifo ngezifo kanti ayizo zifo, sityiwa zizinto zezifemeli sizalwa kuzo. Because kaloku asivumeleka nothetha ngazo, funeka sisonge izandla samkele senze qha lento kuthiwa masiyenze ngathi asibamba apha ezingqondweni. No more sizazibeka etafuleni izinto kuthethwe ngazo. Zitshintshe iifamilies, xa zingatshintshi iifamilies siyafokofa neziqu zethu iphele into ibithethwa. Mna ngoku kule ndaweni kuyo ndafokofa nesiqu sam. It's either yalungiswa ilungi, thatha isiqu sakho sonyula isiqu sakho uphume naso uself phambili. Because yey sibhidekile emhlabeni ziifamily zethu. Yeka leba besithakatha nokuthakatha kuninzi engakuthetha ngefamily mna. Uthi uNhlanhlo baphi obhuti ngoku banjani ukukucela imali? Abathi andiva abathi unolunya xa kanti ke umamakho wakujonga. And then uWandi uthi mna ndikuloo ngxaki ifamily azisekho ngoku. Okay, bethunana brother bam Nhlanhlo bakhona bayangukha amanzi. Ndithe kaloku ngaba kuqala babethwa imimoya emdaka bathini, ngaba bangafuna uphangela. Ndiyazi uba bayafuna kanye bafuni but akho nto bayenzayo, bangabantu nje aba-useless. Mna ke ngoku xa bendibona nabo babona imali bayanditsala left and right kufuna imali. Andimind mna ukunikeza ngemali but imali mayiye emntwini ondimbonayo uba wenzani ngayo. Ya uBruce uthi ndiyakuthanda ntombo yilwa ncekukazi uThixo ungakuthi noba ungakuthi isibokoboko. Ewe ndiyakuthanda nam Bruce, enkosi ngondithanda mntakwethu. Sidinga uthando emhlabeni kaThixo because abantu esihleli nabo into abayifunayo kukusityumza inhliziyo sibokobokoze siphele sithi nya irrespective of amandla ethu esiwafakayo ukuncedana nee-situations zethu. Nditheke guys ndithe ndiphoxiwe mosipha ndithe ndisahlika ndithi ndabe ndiwuwe entloko ndabe ngoku mna ke ngoku kungathi kuhamba amaphela entlokweni yam. Caba ke ngoku ngale mini ke ngoku uself onele mpela esithi this is it, silikhatha la ikhathwa la yonke le ndiphelela la. Kaloku mna ndisenamama ngoku andinamakhulu mna, so ngubani ngokufuna ndiphinde ndisamtatazelela abantu? No more. Ndagqiba thatha isigqibo ke ngala mini ndathi self phambili. Ngedi kureverse omkhulu ndangabisangena kwakula yard after kuthethwe lo mpambano ndandithethwa ngula cousin ongakangam othetha nam ngengqondo encinci engaka ingathi mina ndibamba apha entlokweni. Uneli uthi uthini futha dulu lukaThixo lilo olusiphilusayo amanxeba asiyonke ngaphandle kwakhe. I think uthi asiyonto ngaphandle kwakhe. Bethuna ndayiluza that day. Ndangena kula moto bekuzawuphaka kwake kuzawutyiwa ndathi andiyongena kwakulo ntente andisayi kwalapho. Ndajika unyawo lam ndareversa ndangena emotweni. Ndabe ndithi thathani izinto ezi zenu nizifunayo niphume kum. Phumani ngokwegxini lemandi nive nonke nisihlike emagxini am. Ndogqiba kwam umsindo ndiyaduduzela ingathi ndingafunqula kwala moto umsindo endandinawo. Now umsindo endinawo ke mna xa ndinomsindo ndiyakhala, so ndakhala ke. Ekukhaleni kwam akukho mntu kule family bayandibona balapha aba bantu bathe tharha apha nentente ngapha ikhona, akho mntu nandaba uba lo ukhalayo ukhalela ntoni because kaloku xa bendijongile babona ilitye.
oko ndifikile kulo mama wam ondizeleyo oswelekileyo khange ndikhale ne-2 minutes because khange ndiyinikwe ne-2 minutes yokukhala. Ndiyantandazeliswa qha kufunwa leya. Ngoku ndikhaliswa ngumsindo ke ngoku yonke le nto uba lo mama ke ngoku seswelekile still ndisahlukumezeka ndihlukunyezwa yifamily yakhe. No, I'm not taking this nonsense. Ndim ke ngulutshoyo. Ndangena ke phana emotweni kweza omnye uanti, the very same auntie ndandinibasele ngayo ewayekhe wandiqosha kwakhe nguye lo yi-1. Simane siyaklatsha oko kuhlala kuba nengxaki ezithile. Inje ke le nto ngela xesha bendisahlala eCape Town nditshilo mosibana la 7-seater wam xa kukhona izinto bezenzeka phana e-Eastern Cape bendiye ndiyithatha ifamily yami yonke ndiyigcwalisela 7-seater wam. So abazobhatala ne-R2 bahamba bonke mahala. Uthi noNontsikelelo uthi ndinqwenela ukuba njalo sisi kule yam ifamily care ndizibeke kuqala njengabana bekhwaza imali oko. Ewe lakufika ixesha noNtsikelelo uzobuza mntwini, but mna I am here to teach you indoba uvumelekile indoba xa abantu bekuhlukumeza bakaThixo thatha uself umbeke ecaleni. Kaloku wawuze wedwa emhlabeni. Umuntu ngamnye makathathe irresponsibility yobomi bakhe. They are not your responsibility. Uba yi-responsibility yakho because nawe uyathanda ukuyenza laa nto. Ndimane ndibuya ke ndiyobetha phaa eBhayibhileni ndithe ithi iBhayibhile makungaphumi ngokunyanzelwa ukunikela, makuphume phi from entliziyweni. Ithi iBhayibhile ayithethi ezinye izinto. Ya ndithi ke ngoku kuze ke ngulo anti ndithe sidlala sinengxaki yokuklatsha oko ndiba ngathi ndiyamxolela aphinda aqale esinye istory, ndimxolela aphinda aqale esinye istory, ndaze ndafikelele kuthini ke ngoku yey to hell with uxolo. Makumiwe ngoku uxolo ecaleni makhekhe ndihoye mna ngoku. Waza la mama ethi kum uyandibona ndiyakhala ndihleli ku-steering guys, ndiyakhala ndiready ndifuna uhamba. Kuthiwa awuzotya ndangafuna nokokutya kwalo mngcwabo. Guys mna zange nditye nesweet emngcwabeni kamama. Wakho wayiva kule 25 years ndithetha ngayo yokuhlukumezeka financially, emotionally. Ngoku andityi nditsho neplate le yi-1 inaniki sweet. Endaweni yoko ngoku ndimka kulo mngcwabo ndihlukumezekile ndonakele even worse entliziyweni. Ifamily yakhe ke ngoku le ndihlukumezayo akasekho yena lo muntu bendihlukumeza 25 years ufile. Ngoku ifamily yakhe ihamba nam straight. Iyawa ngumcimbi wemali. Bathi ke ngoku xa ndingena xa isiza phaa kumlo lo anti hayi kaloku ndiyakubona uba imoto iyahamba kawundinike kaloku imali yokubuyela eCape Town. Ndithe kuni kulaa moto yam 7-seater bendibathatha ndibagcwalise phaa bahamba mahala bakhuphe ne-200. Ndogqiba kwam apha endleleni ndihambe ndibathengele ukutya. Uthini uPhumla uthi wayichukumisa intliziyo yam. Sidlula ezintweni ezinzima, sidlula ezintweni Phumla ezinzima and asithethi ngezi zinto. Ndiyayibonga iprogram eyandidike finish uThixo ukuyiveza kwakhe. Ngiqonda uba nguprogram mnina lo kufuneka ndithethe ngempilo yam. Hayi ndiyayibonga iyandiphilisa le nto guys yokuzikhulula ezi zinto zisentliziyweni yam nasengqondweni yam. Ndiyaphila mna guys. Ndiyabazi abanye benu bayaphila nabo. Yes. So baqhele laa nto ke ngoku yangoku bendihlala apha eKapa ndibantantise mahala kulaa moto yam ndibatyisa apha endleleni ndiphinde ndibuye babulele abantu bakaThixo iphele kanjalo. Ngoku ayicingwa loba ndisuka all the way from e-UK. Malini usuke e-UK? 30 grand plus itikiti lokuya nobuya. Abayazi noba ndize ngantoni, abayazi noba ndizagoduka ngantoni, qha ndinika imali yokubuyela back eCape Town. Wow, these people. Ngela xesha imoto ndithi ndingene ndigcwase ithe qhu imoto xa kwena kuhamba. On top of that ndithengela obhuti bam aba ba-useless phana emakhaya izinto zokunxiba yonke ndabenza bahle bona kuqala. Ndogqiba ndabapha imali on top of that. Whoa, moya ngcwele. Yeah. Ndaphambana ke ngoku ile nto ndiyenziwa ngulo mama because ndinento ethi uthi noNontsikelelo uthi awuphilisi wena wedwa sisi nathi siyaphila siyavuka nasekulaleni kwengqondo. Amen. Ndiyambonga uThixo xa kanti nani niva kamnandi iyanilungisa lento ezinhliziyweni nasezingqondweni because hey ziyasisebenza ifamily zethu. Umcimbi ungefamily namhlanje. Sihleli ngqo efamily namhlanje. Sisebenza ingqondo bengasithakathi ngapha basisebenza ingqondo bakusebenza wallet bakuvuthulule. Ndithe mna uzophela ube yi-dry stick. Bafuna loo nto bakumunce uphele umunce kube sweet. Bafuna ukuqiniseka uba ela khuni le stock lekese balahla phaa umuncikile usenanto ke ngoku le nto igqiyo thethwa nguPhumza. Xa ubanika bonke bayakhongozela bayamkela. Xa ungasenanto akho mntu unandaba nawe nokunika no-20 akho mntu unaxesha laloo nto. Zaboma mawuthini niyalazi uba lam ndithe mna ndandizifundisa mna ndileqana namatikiti phaa esitishini kusithiwa kumfunda ntoni.
ngabantu abayi-1 abandithetha ngabo bendibukele ndisokola nzima ndibuzwa sisikolo besitheni eso but xa nemali ngoku kuhle kumnandi mandisapha kubo loo mali badle bona. What nonsense is that? Right? Ndaqonda uba imali yam this time no more ndikhatha pha le thayi iphelela phana ngala mini yokufaka mama ndathi umama nawe ngiyapha emangcwabeni ndimngcwabile thank God ndifikile ndambona esehla ngontoni lanto egalelelwa umhlaba ndathi good yabona ngoku ichapter yento edibene nemali yam noba abantu bazenzela umathanda phezu kwale nonsense ndiyenzelwa kulo mncwabo ndiyayikhatha la ndenza njalo. Wathethi uyayifuna la mali ndathi hey andinamali yakho mna nayi imali yakho wabesiza nomnye naye umakazi naye siza kawundinike into eselwayo ntontoni uthi noBruce uthi basile abantu befamily gqithi banezothe usister wam icambalele ngesiso endihleba hayi man Bruce kuyahleka noma kuvuthiwe guys uthi icambalele ngesiso endihleba engcwabeni. Hayi ndivumele ndihleke mntakabawo ndiyayiqonda uba inoba ibuhlungu mntakwethu but yeyi ndivumele ndihleke ndane-picture yakhe ecambalele engcwabeni ekuhleba iyo ayini bethuna. Uthini uThembeka uthi andazi nokuba ndingaqala ngomphi kodwa ndathatha isigqibo sithi I don't have female close chapter. Okay. So ndithi ke guys lo we omnye ngapha umakazi nayo yeza uzofuna yena akho ndiselayo kule moto yebethuna ngabantu abatheni aba. Uthi uNhlanhlo yesisi ekhaya ngomakazi ingxaki apho umama uvele athi masithule ngumama amkelo umama mebenjalo bungasoze uze express kumama ba uva njani yonke lento lenhlungu xa uqala uzama ukuthi hayi mama into ethila ifananga bayenziwa kanje ubeza kuvala umlomo umama athi thula. Belungu yakhulu ndiyam-understanda nami bendikade ndinjalo ngingazithanda izinto ba mama bebe kuthetho hayi abantu basemhlabeni bandivula ingqondo ndivula lo ngoku ndawuyeka kuba uthini uzinzulu ndabavuthulula kuse-eli mna sisi kwaba wesi ndabhaptizwa ndamkela inkosi uThixo wabaveza 1 by 1 amen. Mabavele sibafuna bevelile vele umolo wethu. Uthini uNontsikelelo uthi yo sisi uyandililisa kuba ndawa andabi namncedi ndaske ndaba inhlekisa ndavuka baqalisa ufona nazonke family ke ezo. Ngoku leyo bhuqeka yophaphansi akho kwamntona xesha lakho mntakwethu kodwa bebetya kuwe ababantu the minute uphakama kwakhona bayabuya. Family zethu sinigadile hayi mna ndibagadile no more ngidlalwe kanjalo nje no more. Uthi uSibizi yo sisi wam mna ndayiphuma kudala into yefamily cause ayinabunyani ngoku ingathi sosokoliswa ngumamazi yo akho nyani pha bafika iphelile abantu befamily zethu inyani guys ayikho inyani right mandidlule ke guyisini. Then ke ngoku ndabaphoxa bonke ababantu bazofuna imali apha emotweni yami abandibuzi guys noma ndikhalela ntoni kunani ukundibuza mna ndiyintsimbi kanti ndifelwe ngumama khani ndithe kuni khani ndikhale nenyembezi eyi-1 khani ndibe nayo nechance yohlaliswa phansi kuthiwe ka uhlale phansi mntana kakho umbathiswe nezatyali nezantoni abantu abadala bakhe bakuvise kamnandi bakonge bakuwonge bakuthini lolo gama lililo sandifumane loo nto. Ndintsimbi esuke all the way from UK ndi-expect uba ndiphinde ndibe yintsimbi uPhumza xa idescribe ndizayiphinda le nto ndithi uPhumza uthi hayi inoba ungumntana oyindoda wale family yonke not just yefamily yakamamakho nobhuti bakho njalo njalo ungumntana oyindoda yefamily yonke ngoba kaloku ndiqhithwa macala wonke umntu onetshance yatapa bazontapa ke ngoku sendisuka all the way from UK 3 months down the line ndifike kweli lizwe mna ndithatha kuloo mali ngako xa becinga ndiyithathe phi loo mali. Fair enough ke as much as mandani nee-policies for umamam but angezopolisi oba mazitatshwe macala onke. uNhlanhlo uthi wathetha ngumamakho zange ndithethe kaloku uNhlanhlo ndithi mna ndithunyiwe mna etawuni zange ndithethe mna ndathunywa ndagqibela mna kubhekwa emangcwabeni ndayaphana xa kuyofakwa ingcwaba xa kubuya kuyiswe ententeni ndabe ndithunywa etawuni zange ndathetha zandibone uba kuzawuphinda kuthiweni emveni koko andazi nix ndangena emotweni ndafokofa ndibaleka nesiqu sam because ndandibona uba ndizawulimala uba ndinangqondo ya. Uthini u-258 uthi mna ndakhe ndedwa
with no one's help ndisithi ndakha ikhaya, okay ndakhe ndedwa, alright, kodwa ngoku benza imiqombothi bafuna wow, sifamily zethu ezo. I'm sure wena xa kusenziwa lo miqombothi abakubali noba into okwenzana kule ndlu. Uthi 2580 uncediswa ndim, okay. Zinzulu uthi into endayifundayo mna kuba if you're not bold enough and stand for yourself bazokukhwela entloko. Zinzulu baya kukhwela entloko ebezifamily zethu ziyosigqibezela ii-friends phaa estratweni bakunyathela entloko uba unangqondo. Ndithe mna ingqondo zam zavuleka mhla kwafumama ngoba ndandihlala nditsho entliziyweni yam ndithi sorry guys, ndandihlala nditsho mhla kwaswele kumama andiyazi uba yintoni engenye esele for mna phaa kwelaa khaya lakamakhulu. Ayikho, because lokudala ndemka kwaphana esaphila kwamakhulu lawo ndandimkile. So ngoku ndizabe ndithini ufuna ntoni phase kusweleke nomama? Andifuka khona into yammose phana. Uthi uzinzulu into endayifundayo mna kubo if you're not bold awusendifundile. But anyway, ndarhuqa imoto yam ke ndathatha iitshomi zam ndazifaka emotweni ndarhuqa. Ndandibathengele inyama ke ndizababrayela ngababusuku bangalamini. Uthi uBruce yayinguThixo lo yekuhambisa ungatyanga babe nokudlisa kulo plate kwazibani. Naleyo yayipossibility because lokho kufuneka nditatshiwe kuthathwe yonke into endinayo phezu kwesingxobo esi sam guys bendinibalisela uba ndingumntana esingxobo mna sabiwa isingxobo sam abangayaziyo basibapha kula family one. Yes, ngoku bafuna ukundihlupha banditsala ngemali ngephezu kwemali mna enditraumatized ngula mama wam 25 years yonke. Yeah, so yifamily nje lena, yifamily nje le. Yeah, ndiyazithetha ezi zinto mna. Baphilayo bayeka bangaphiliyo iright, abandijaja bajajayo naxesha laloo nto mna. Ngoba bajaja naxesha laloo nto mna. Akho kwandawo ezawusuka kumna noba ungathi ndaze ndaya njani ndathini ndiyiphilile impilo yokujajwa, akukho kwanto ezawusuka kum. Uthi uLulu ikhohlakele ifamily zonke, ndikuchazela ngefamily mna. Uthi uSibs uyasinceda sisi thina sisebenzisa imali zethu for uthini ubaluleka kubo cause esibalulekanga siyaphila. Okay, amen. Ndithi ke mna njengoba ndithi ndandibathengela inyama ndizababrayela la mini ndizabenzela kube nepati ube mnandi kwalo imingcwabo namhlanje after intoni ingcwabo kuyenziwa mosezanto after tears in ndafunqula kwavela inhliziyo ngala mini yomuntu engamaziyo. Inyama yayikhona iphana next door ndichazela in detail umcimbi wasekhaya. Uthi uPhumla thetha sithandwa sam siyaphila singabanye, amen. Ndizanixelela izinto mna in detail. uThixo uthema ndizohlala abaphambi kwenu ndihlubuke ndizihlube ndithethe ngale mpilo yami inyekenyeke. Ayisekho nyekenyeke kodwa ngoku sendiphila le impilo uThixo vele wayisikele mna. Right. Ndithi inyama yayise next door ndaya phaa kulaa mzila ndathi saphani inyama yam saphani yonke. Kufike umuntu engamaziyo kum immediately kwazalwa omnye umuntu ngalamini. Unontsikelelo uthi andizazi noba ndingumntana welishwa na nomyeni endandinaye wandigalelela ikhefu ekutyeni ndancedwa. Wow, yabhlungu ke le. Akekho nontsikelelo umntana odalelwe ilishwa uThixo akazange amenze umuntu abenjalo umuntu. Lilishwa labantu esidibana nabo qha abangabhadlanga apha ezingqondweni okanye abantu abanenhliziyo ezimbi. Udibana nabantu abanenhliziyo ezimbi. uThixo akakudalelanga kwalonto. Qhawula lo khesi ithi xa uthandaza uqhawule lo khesi. Sukuyamkela beyinto yakho le ayonto yakho le uThixo akakudalelanga lonto. Uthi uNeli othi urongo ngulo wenza lo mhlukumezo siyaphila thina and ithetha ithemba uyasinika. Amen, amen, amen Neli. Uthi unontsikelelo ngumntana ona 11 wathi ndingatye. Somandla nisezawuveya iplate khona elinye ibali elizayo. Yabona ke elo lelalo nyaka lifresh eli. Hey emhlabeni kaThixo. Ha. Kukwasathana apha. Lento ofuneka thini qwa. Uthi uzi nontsikelelo yimbi kodwa ke igama lakho lona litsho kamnandi. Amen. Nontsikelelo liyamsikelela igama lakhe and uThixo akamdalanga umuntu uba makabe into yokungcungcutheka emhlabeni. Uthi uzinzelu God richly blessed you sis wam. I love you unconditionally. Thank you Zinzulu. I love you too darling. Yes. Masiqhubeni ke sine 5 minutes esele. I am willing ukwenza eyokugqibela ilantuzana enye isession yokugqibela ngoba ndiyafuna sifike kule ndawo yoba ndabuya phana kwakulila nazo zonke izinto ezindehleleyo pha uThixo wandiblessa wandithinda
ndogqiba ndiyivale ke namhlanje. So ndine 5 minutes eselenza ugqibezela le part ndogqiba kwam ndiyidrophe ndiphinde ndibuye kokugqibela siyivaleni namhlanje. Ndithi ke mna ke bantu bakulo Yesu ndayolanda inyama yam kwavuka mose ingonyama ngalamini ndayiva ingonyama iphila ngaphakathi kwami ikhawulezisa isithi ufile la mfazi undihlukumezele iminyaka engaka waye ndizohlunyezwa ngababani bangobani aba bantu ngaba kulo mama ingobam ayingobantu bam aba ndayithatha inyama yam ndayiqwaya ndayilahla ebhuthini ndatha sambini thomi zam sambini uthi uNontsikelelo ethi ziyo sana diske ndixakwe nam into siyiphiliswa zifamily zethu. Ndathi masambeni siye ntshona phana ke edutywa kukwamakazi wam sister kamamam omdala. Ndathi asambeni ke siyothonani phana cause ndidla ngofikela khona xa ndigodukile vele ndithabe ndithanda uyedutywa not even phaa kwamakhulu. Ndihambe ke ndiyofika phana. Safika ke no-cousin bam nethomi zam cousin wam oyi-1 phofu kwakhona oyi-1 safika phana ndabashiya bonke abantu phana. Ndafika phana ndathatha ifowuni yam qala ndahlaba ubhloko kwanto endibona uba icuthi iphisi yam ndabahlaba ubhloko ngalamini kwakuswele kumama. Ndagqiba thatha izigqibo ngalamini ukuzikhupha ndathi wena self phuma nesiqu sakho ukuze ukwazi ukuthini ukuya phambili empilweni. Aba bantu baza kudestroya baphezulu kokudestroya aba. uNontsikelelo uthi edzi sana okay sendifundile. Uthi uBruce wabaqabula yes ndimka nenyama yam cala legusha lonto yayiyo kwakukuninzi ndathatha ndaqaya zonke iplastic bags zam ndimka faka emotweni yam ndimka bavimba nalo nyama bangabi nayo ibrayile bebe nethemba layo then sendibaxele mos banza babrayela ndayifunqula kunyama yam ndimka nayo. Uthini ukhomi uthi sisi wam kuninzi mntasekhaya kuninzi but no more ndayikhatha phana la thayi ngalamini kwakufumama soze kuphindwe ndenziwe lonto emhlabeni nangubani na never. Uthi uMagatyeni molo sisi ungumamni wethu lento bantu bakulo mamakho bekhohlakele kangaka ngoba abantu banenimba. Umamam nguMathole Magatyeni umakhulu wam ngumamTolo akayihleki uBruce uyaphela pha hleka umcimbi wenyama ndayifunqula inyama yam nandemka nayo. Safika phana edutywa kwamakazi wam senza ibhrayi eqoshololo asabraya yaqhuba ipati. Nditshilo mos uba mna uThixo ngela xesha waye ndikhupha ezintweni ndingena ezintweni wandifaka istrato ndabuyisa ke ngoku la mesi lo westrato ndapata ndalibala nyaba kufiwe mna ndabe ndicelebrate ngalamzuzu ndathi good mhla ke ngundayifumana ipeace yam from that day ndathi Thixo thank you peace yam finally after 25 years umhlukumezo ongako wona. Aba bafuna undigqibezela ngoku sekungekho nalo mama undihlukumeze kangaka bayafuna undiphinda nabo never. And this time abayiva imali yam abazoyiva ndafunga ngalamini. Bruce uthi uligokakazi man wena siyazama Bruce bayasenza apha endleleni side sijike sibe yile nto siyiyo namhlanje. Uthi uneli good uThemba uthi mna sisi andisenandaba na family member I'm happy ndi alone even sisonke Themba ndimthanda uself ngoku ajikeleze yedwa. Uba kwenzekile ndaba kunye nabantu ndithatha njengebonus lonto ndiyayivala kancinci ke guys ndiyabuya ngoku kokugqibela ke ngoku. Uthi uNyamza jonga abantu jonga uyandiqonisa ibethuna yithani ndidrophe ndiyabuya ngoku one last time sakwenza yokugqibela siphumeni ngoku kule way le phone